Daniel. and good morning. Uh, we continue yesterday lecture. okay, i think yesterday we talked about differential equation where we give two examples. one is the mechanical mass spring damper. okay, and we got this equation. and the other one is that uh, electrical system. Okay. Resistor, inductor and also uh capacitor in parallel. We got this differential equation. Okay. Okay, today we continue with the solution for this uh is two differential equation okay we look first at the first example the spring mass damper system so the solution for the differential equation describing the process may be obtained by classical method such as the use of integrating factor and the method of undetermined coefficient Okay, I think yes. The day I told you also that uh, we need to get the solution because the equation, the differential equation is in term of of the input is equal to something. Okay, we want to find the solution so that the output should be equal to something. Okay, so we need to change, uh, rearrange the equation actually. And I also mentioned that we can uh, utilize the integration to do that process, okay, in order to find the solution. So, for example, for the case that we uh, for the differential equation of spring, mass, and damper, okay. So, if we applying the integration, okay, for example, when the mass is initially displaced. a distant y0 y0 mean y at the time equal to 0 okay because yt where t is equal to 0 okay let's say that is a constant maybe is a uh, when the time is equal to 0 we displace it to certain uh, displacement which is y0 okay and then we release them okay so the dynamic response of, the, of an undamped system is represented by an equation of the form because if we try to use the integration to find the solution for the response we will get an equation like this okay and you notice that in this equation there is few combinations there is a constant k1 Okay. There is an exponential okay. Exponential of negative alpha 1 uh time t and also there is a sine term. Okay. So there are three thing here. Okay. sin beta 1 multiplied by t plus theta 1. Okay. Of course, here I didn't show you the detail how from the integration uh, we get this equation because uh, that process is quite uh, complex, okay, difficult. And actually, we will utilize other methods, okay, which later on we will use it in order to get this equation, okay. and then for the other example for the rlc circuit a similar solution is obtained for the voltage of the rlc circuit when the circuit is subject to a constant current and rt is equal to i okay capital i okay then the voltage or the response vt is equal to k2 multiply by exponential term uh, exponential of negative alpha 2 times t and then multiply by cos of beta 2 multiply by t plus theta 2 okay so we have three terms here one is the constant another one is the exponential term and then the another one is the cos sine term okay So, if we have this equation okay, in the form of the output or the response equal to something, okay, and then we can plot the, the response of the system based on time. Because if you look at this, basically, this is a function of time, this is a function of time. Okay, the other part is basically a constant. Okay. So if we change the time basically and knowing the constant either beta uh, K2 or alpha 2 or beta 2 or theta 2 okay basically we can and uh, vary the t and then the time okay and then we can see the response from time 0 until certain time okay so for a typical voltage curve Of an undamped RLC circuit can be plotted from the equation by varying the time. Okay? So if we plotted that response, we will get this type of response. Okay? Because if you uh, as I said before, the K2, the alpha two, the beta two is a constant, and theta 2 also is a constant. Okay? and if you notice that this plot basically will change as the time is changing okay and because if we look at the equation the equation is combination of the constant k2 the exponential term and also the cosine term right so because of that, the plot is basically a combination of that three. If you notice this oscillating curve, okay, that one is basically the cosine term. right, okay? The only thing, normally the cosine term, the amplitude is stay the same, it not decreasing like that, okay? but why it is decreasing because we have the exponential term okay because we are combining with the exponential term okay that's why because when we have uh, the exponential of minus something multiplied by t okay basically you will get a plot like that okay so when we combine the uh, the cosine with the exponential term that's why we got the response which is fluctuating and a will be decreasing okay and basically the gain k2 basically is a constant that will el determine what is the magnitude here the initial magnitude okay so that's basically from the equation Okay, so later on you will see a lot of this because when we want to analyze the performance of the system, we need to see the response of the system. Okay, the output, how it behaves in time. Okay, it is from the time zero until uh, we can uh, increase the time until infinity if we wanted. Okay, but normally. we just wanted to see until when it becomes steady state okay so later on we will discuss further about uh, the response so we are expecting like this so if we have uh, for the example for the mechanical system spring mass and damper the only different is instead of of Uh, cosine. Okay, the equation involves the sine, so basically the difference is only, instead of, here is the, the cosine, and uh, curve, the it will be replaced by the sine curve, okay. But it is, it will have the same exponential term, which make the amplitude of the sine wave decreasing. okay, and it got the constant k1, okay, which determine the initial uh, uh, value here when time equal to zero. Okay, we will look into detail how we get the, that equation later on. But basically, when uh, we working on the control, basically we are interested to look at the behavior of the system in respect to time okay uh, before we go further into the response okay. Maybe I need to clarify about the similarity between the mechanical system and also the electrical system. Okay. To reveal further the close similarity between the different equations for the mechanical and electrical system, we shall rewrite the mass, a spring mass damper equation in terms of velocity. Okay. Before, when we get the equation for the mechanical system and also for the electrical system, What we notice is that the difference is the sine and also the cosine that exist in mechanical and also the electrical system. Okay. But if the mechanical system we have because the mechanical system we rather in term of displacement, okay, y t, okay but if this displacement okay we change to velocity okay because the velocity is basically is equal to dy over dt okay let's say now every dy dt that we have in the mechanical equation we change into vt velocity okay so what happen the differential equation that we have before before this one was in the, in the form of dy dt where this, equal, uh, this should be m multiplied by dy square t over dt square right because it is acceleration okay but when we change the dy over uh, dy over dt equal to vt so this one is equal to dv t over dt Okay, so it is still the same as acceleration, right? Okay, and then this one is basically initially before is dy over dt. So now we change with the vt. The only thing here before is only yt, but if we replace with the vt, it become the integration. Okay. Okay and this one is the same okay so now if you compare this differential equation with the differential equation of the rcl circuit is it similar do you notice the similarity let us look back the equation for the RCL circuit the equation for the RCL circuit is this one we have this this is vt is voltage okay this one is dvt okay and this one is the integral okay so if we compare with that mechanical equation this one is equal similar to m multiply by the dv over dt right this one is equivalent to the uh this one is equivalent to the uh, uh the, the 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 friction the damping okay multiply by v velocity and then this one is equivalent to the the spring, right? Okay, the only thing is susunan saja yang sebab mechanical tadi yang ini diletak di depan, yang ini diletak di tengah, itu saja beza dia. Okay, beside the constant, little bit, ni lah tapi the susunan sama, uh, first order, and then yang ini kemudian ada kamiran. Okey, sebab kalau layu tengok ni basically sama aje cuma susunan saja. Okey. Allah. Saya minta maaf lah ni sebenarnya version baru of the open office ni masih ada bug rasanya. Okay, so the, the two equations that I've shown before. Okay, notes the equivalent of both equations where velocity, Vt, and voltage, the symbol also Vt, are equivalent variables. Okay, and usually called analogous variables. and the system are analogous system okay so this is where we can make system in the mechanical and also in electrical analogous therefore the solution for the for velocity is similar to the voltage and the response for an undamped system is also the same okay So the concept of analogous system is a very useful and powerful technique for system modeling. The, voltage, uh, the velocity voltage analogy often called the force current analogy is a natural one because it relates the analogous through and across variable of the electrical and mechanical system. Аллах, проблема. okay. Uh, next is analogy system and also solution. another analogy that relates the velocity and current variable is often used and is called the force-voltage analogy. okay. so analogy system with similar solution exists for electrical, mechanical, thermal, and fluid. Maksudnya, tak kira whichever system, kita boleh buat dia similar. similar. Okay, have similarity. So, the existence of the analogous system and solution provide the analysis, analyst with the ability to extend the solution of one system to all analogous system with the same describing differential equation. Okay. Therefore, what one learns about the analysis and design of electrical system is immediately extended to, to an understanding of fluid, thermal, and mechanical system. That's why nanti bila kita pelajari pun mungkin contoh-contoh kita saja, basically it will apply to any system. Okay, but you can do it uh, analogously, similar. So tak ada masalah sangat, okay. Whatever we can apply in mechanical system can be apply in electrical system, can be apply in fluid system, can be apply in thermal system, okay. Beside that, kalau kalau you lihat uh, on the earlier development of the control system, most of the control system is mechanical fully but now kalau kita lihat most of the uh electrical system and computer being utilized okay in the control system and this is because of the analogous uh, system that's why although mungkin the process yang kita control adalah mechanical but still you can have the sensor or the the controller and so on in the form of electrical system okay the only thing the trend is more toward the electrical system and also the computer because it is much easier to change rather than if we develop the uh, controller and also the sensor utilizing the mechanical system okay Okay next kita continue with the the other lecture Sorry lah because of this problem saya pun tak tahu how to deal with this because last last semester I used the older version, which we don't face this problem. Allah again. Okay, uh, next we talk about a uh, linear approximation of physical system. Okay because uh, as we say, this course only uh, utilize the linear system, okay, uh, for doing the analysis. Boleh gunakan ni kok. Saya just saya tak boleh guna yang tu kok mungkin just. Okay, mungkin saya just so macam ni kok. Boleh nampak kan? okay. Uh, okay, linear approximation of physical system. a great majority of physical system are linear within some range of variables. okay. in general, system ultimately become nonlinear as the variables are increased without limit. okay. for example, The spring mass damper system is linear and described by its equation as long as the mass is subject to small deflection. Okay? However, if y t or the displacement were continually increased, eventually the spring would be overextend and break. Okay? Maksudnya bila kita ada spring, for example, selalu kita gunakan equation F equal to k multiply by the displacement, right? Okay, that is a linear equation. Okay. Tapi adakah ia benar-benar linear? Yeah. Sebab kalau kita tarik the spring tu. Mungkin in small range of displacement, dia akan follow that equation right. Tapi after some time, kalau kita tarik terlalu panjang, what happen? The spring akan putus kan, okay? Jadi that menunjukkan yang mana sebenarnya spring pun bukan linear. It's not linear, okay? So a lot of things sebenarnya is actually non-linear, okay? Therefore The question of linearity and the range of applicability must be considered for each system. Okay. What is defined as a linear system? A system is defined as linear in terms of the system excitation and response. Excitation ni sebenarnya sama dengan input lah. Response ni sama dengan output. Okay. in the case of the electrical work, uh, electrical networks the excitation is the input current rt and the response is the voltage okay cause current is the input and the voltage is the output right so in general a necessary condition for a linear system can be determined in terms of the excitation and a respon yt. Maksudnya, a linear system can be determined by the uh, input dia dan juga outputnya. Okay, keadaan input dia dan juga output dia. Okay. When the system at rest is subjected to an excitation, okay, x1, it provide a respon y1. Okey. Let's say kalau kita ada input x dan output y. Selalunya kalau kita subject dia kepada satu excitation x1, dia akan menghasilkan y1. And furthermore, when the system is subject to an excitation x2, it provide a corresponding respon y2. Dan seterusnya lah kalau kita bagi dia x3 dia akan hasilkan y3 kan x4 dia akan hasilkan y4 and so on okay when we talk about the linear system we need to talk about the property of superposition and also the homogeneity i don't know whether you can recall this term from mathematics okay for a linear system, it is necessary that the excitation which is x1 plus x2 result in a response y1 plus y2. Okay. Kalau the input tu bila kita samkan sama dengan kita samkan the output, okay. This is Usually called the principle of superposition. Okay, to definition of the superposition. Okay? Okay, furthermore, the magnitude scale factor must be preserved in a linear system. Okay? Again, consider a system with an input X T and the result in an output YT. Then the response of a linear system. To a constant multiple beta of n input x must be equal to the response to the input multiplied by the same constant so that the output is equal to beta y. Okay, masunya? Beta y is equal to beta x. Okay? And this is called as property of homogeneity. Okay. So, these two property is important for the system to be linear. Dia perlu memenuhi dua property ni. Okay. Maksudnya, kalau kita uh, multiply dengan satu constant, the input, the output pun sama the result bila kita multiply dengan a constant maksudnya uh, equation tu adalah homogeneity uh, dan sekiranya the sum of the input adalah sama dengan the sum of the output maka dia memenuhi the principle of superposition okey So that is the condition for a system to be linear. Okay, a linear system satisfy the property of superposition and homogeneity. Itu yang saya kata tadi. Okay. Sebaliknya, for the nonlinear system, a system characterized By the relation y equal to x square is not linear, okay? Because the superposition property is not satisfied, okay? Maksudnya kalau kita ada x1 dan x2 kita campurkan dengan y1 dan juga y2 yang kita campurkan hasilnya tak sama kan? Ini menunjukkan equation y equal to x square adalah non-linear. Okay? Because dia tak memenuhi the property of superposition. A system represented by relation y equal to mx plus b is not linear because it does not satisfy the Homogeneity property. Okey. Sebab dia kalau katakan dia tak ada beta, eh, tak ada b ini, basically dia akan jadi homogen homogen lah the the equation. Tapi because of macam ni, dia tak jadi homogen. Okey. However. The second system okay the second system is referring to this equation may be consider linear about an operating point y x0 y0 for small, small changes as delta x and also delta y maksudnya kalau kita referring to this equation kalau kita hanya considering small changes okay near to the operating point okay basically kita boleh consider system to linear okay dan this is the proof yang yeah, mana when let's say x equal to x0 plus delta x and y equal to y0 plus delta x And because we have this equation, kalau kita replace as x ni dengan this one dalam equation ni, y equal to this one dalam sini, okay? Yang mana at the end kita akan dapat equation macam ni, y0 plus delta y plus m multiply by xo plus m multiply by delta x plus b, uh, plus b. okay? and because of this yang mana kita akan dapati sebab y0 ni sebenarnya sama dengan mx0 plus beta jadi basically delta y adalah sama dengan m delta x which is this one so therefore because delta y ni lebih dia uh, adalah memenuhi the homogeneity punya property That's why kita katakan this equation kalau oh, there are only small change near to the operating point, kita boleh katakan equation itu adalah equation yang linear. Okay? Walaupun pada awalnya kalau kita lihat, equation itu tidak linear kerana tak memenuhi the homogeneity property. Okay, linearizing non-linear element. The linearity of many mechanical and electrical element can be assumed over a reasonably large range of variables. Okay, maksudnya in mechanical and electrical element. Okay, selain daripada spring tadi. Banyak lagi sebenarnya. Uh, komponen-komponen mekanikal dan elektrikal yang kita boleh eh, anggap dia linear walaupun dia tak linear. Okay. In a small range yang mana kita boleh consider dia sebagai linear. Okay. This is not usually the case for thermal and fluid element which are frequently non-linear in character. Okay. Kalau kita lihat equation-equation of the thermal dan fluid kebanyakannya adalah non-linear. Okay. Fortunately, however, okay, one can often linearize non-linear element assuming small signal condition. Okay, walau bagaimanapun kita boleh linearaskan. Okay. Sebab in, dalam kontrol ni kita gunakan linear sistem saja. Jadi walaupun thermal dan fluid itu adalah non-linear uh, system. Okay. Kita perlu linearaskan dia. Okay. In order to apply the control system punya theory. Okay, this is the normal approach used to obtain a linear equivalent circuit for the electronic circuit and also transistor. Kita tengok the next sini. ni. Okay. Biasanya untuk linearizekan ni, we will utilize the Taylor series expansion. Consider a general element of an excitation through variables xt and also a response across variables yt. Okay, the relationship of the two variable is written as yt equal to g as a function of xt. Okay. where the g as a function of xt indicate yt is a function of xt okay. so the normal operating point is design, uh, designated by x0 okay. so because the curve function is continuous over the range of interest a taylor series expansion about the operating point may be utilized Okay. Let's see the Taylor series of this equation. Approximation to a curve over a small range. Then uh, we have daripada equation tadi. Okay. Basically we will have uh, y is equal to g as a function of t where it is equal to g as function of x0 this is the taylor series actually when we do the expansion and then it will become uh, dg over dx where at x equal to 0 and then we multiply by x minus x0 divided by factorial of 1 and then plus uh, d square g over d 2g okay multiplied by x minus x0 x oh, square over factorial of 2 and then plus so on okay the only thing the slope at the operating point dG over dX is a good approximation to the curve over the small range of xo, uh, x minus xo, the deviation from the operating point. Maksudnya kalau kita consider uh, over the operating point, okay, the term d square G over d two uh, dXG dan sebagainya. So yang lebih besar lagi. Okey. Dia akan menghasilkan perubahan yang kecil. Okey. Sebenarnya this apa the first kebezaan ni telah memadai untuk kita uh, consider for small range. Okey, because this will show the slope. Okey. And in that case what happen actually we can in linearizing the equation we can ignore the term which is greater than dg over dx okay maksudnya this part this part and so on kita boleh uh, ignore okay then as a reasonable approximation the equation become um yg is equal to gt which is equal to g at xo plus dg over dx Okay, where x is equal uh, equal to x o multiplied by x minus x o or uh, we can and simplify the equation where this one is basically equal to y zero, and this one is basically is equal to the slope m and this one is remain like that, okay so this is the uh approximation okay after we got going through the uh taylor series and then we ignore the higher order okay okay finally for the linear equation finally the equation can be written as a linear equation like this Okay, so uh, you can write the uh, because this if you notice this equation, if we bring this one in front, okay, so it'll become y minus y0 equal to m multiplied by x minus x0, or we can. And replace this one with delta y and replace this one with delta x. Okay? So when we do the linearized equation, basically we will utilize this equation. Okay? Delta y or, or delta of the output is equal to the slope multiplied by delta of the x or input. Okay? So if you have nonlinear equation, you can utilize the equation to make it become linear. Okay. So at the end, you determine what is y zero, you determine what is x zero, and then you determine what is the m, the slope. Basically, you get the equation for the linearized equation for that system. Okay. So, any question on this? Dalam buku ada example how he do uh, daripada linearize an equation ataupun mungkin next lecture mungkin okay, kita akan go through that example. Okay, ada apa-apa soalan on the course ke apa? Okey kalau tak ada apa kita jumpa lagi hari Khamis. Okey. Terima kasih. Assalamualaikum.